Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Korkanthi constituency along APHLC asong chepahai ponvekji aphan pura dode sangse rat pen chingki chethan pon. Sonsi arni phai 19 arni Inglong Sabor polling station angkang Kiri Rongphar arong along APHLC so-arlo asong sengponsi mei padopon. Bangso amei lake Inglong Sabor PS committee ahin pensi mei chepatirpi pon. Bangso amei along lake so-arlo atum ko-an ajakong doma, lapen so-arlo ko-an ajakong chelong nangji pu pen so-arlo atum henlo jakong kethenei athe ihum ahemtun along mesen pen chobocheji pulo tangte so-arlo atumsi arpu thedung do. Athe so-arlo kave ahemtun ke kaiketa chingthur un-e. So-arlo atum ta kethe kachini akenangsot, keklem kedam kacharli akrong pusitame kacharli akenangsot. So-arlo atum ajakong ke madu tame pajut un-e. Lasi non APHLC along tame so-arlo atum pu-an nangkachetongdun ke so-arlo atum arpu chini pen arpu nangcheklemdunlo. Lasi non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along APHLC pen kachotoidun akehai Daniel Teron aphan mesen pen pahai nangpo puta chethan pon. APHLC kehai kenangsot athe ke non khei longri kesung thektik apor raikom abang avedetlo. Lasi khei longri aphan jokvan kepado thekji aphansi APHLC aphan kepahai akenangsot puta mei along chethan pon. Arni phai 19 arni United Democratic Front of Sarupathar asai hem bang 20 sose BJP lapen Congress atum UDFS asong along kengkam kachejordun atum pherangke amei ingnipon. Alanglitum pen kejongpon ateng ke kedamtang apor an nelitum Congress along ta cherapdunlo lapen BJP along sitame cherapdunlo. Sitame non anta thang akerap ta chetheklongle. Lasi non ephoi abang ke akimi abangphu aphansi nelitum chongvaiponlo. Nelitum BJP, Congress aparty aphan le ning kedokde lapu kali. Bonta nelitum nangkejapon atum kememe ajoksi UDFS along nangchepa-okdunlo. Lapen Simeon Rongphar ke ove kimi pen kecharli sitame do. Lasi alangliphan le pehailote nelitum aphan nangchelang thekji pusi UDFS along kengkam nangkachejordun atum penang an nangpachinidun. Ke non kevang ke Ting Busti Roman Busti arong pen. Lasi aphrang hala Congress anat dunbomlo, BJP anat ta dunbomlo, thangta ilangle. Pen ke keduk atum aphan ke arjuje. La election detlo pute. La election ahut ta tu pupong ke dunpo, anke hem kevang ave koson ma arjuje, tovar sitame dam sitame kosonlo ta, kesung kosonlo ta, ipupe. Lasi ako nelitum la non ithe ako than thuji nelitum osomar kebi kethu pen girja kedo atovar ta damso ramseng angse. Lasi laso atovar abang ke nelitum aphan nangmukli pinangpo si alangli. Jongsi mo undundet pute. So kachinghon asi nangpithap. Ante nangli kopi aparty pen lo pini dak UDFS along nangjoin dun ke? Nelitum ke lapu Congress anatsi bomlo, nelitum aparty dolo, amat nelitum aparty pen ke la akethe muchot atum pu vang thula ma nelitum ta khathai vedetlo ma lapu nangdun thulaplo. Lasi nelitum ta to dap mohila pen chepar dolo, lasi nelitum Roman Busti pen ta. Oh, to do-an ke neli ta arve jaksi lun ta bor-i nang bor-i pile hai bisas pensi. Lasi ason thot si bisas nangpo. Tangte nangli. Keduk arat atum pen nelitum ke non kevang ke Ting Busti Roman Busti arong pen. Lasi aphrang hala Congress anat dunbomlo, BJP anat ta dunbomlo, thangta ilangle. Pen ke keduk atum aphan ke arjuje. La election detlo pute. La election ahut ta tu pupong ke dunpo, anke hem kevang ave koson ma arjuje, tovar sitame dam sitame kosonlo ta, kesung kosonlo ta, ipupe. Lasi ako nelitum la non ithe ako than thuji nelitum osomar kebi kethu pen girja kedo atovar ta damso ramseng angse. Lasi laso atovar abang ke nelitum aphan nangmukli pinangpo si alangli. Jongsi mo undundet pute. So kachinghon asi nangpithap. Ante nangli kopi aparty pen lo pini dak UDFS along nangjoin dun ke? Nelitum ke lapu Congress anatsi bomlo, nelitum aparty dolo, amat nelitum aparty pen ke la akethe muchot atum pu vang thula ma nelitum ta khathai vedetlo ma lapu nangdun thulaplo. Lasi nelitum ta to dap mohila pen chepar dolo, lasi nelitum Roman Bosti pen ta. To do-an ke neli ta arve jersey lun ta bor-i nangbor-i pile he bisas pensi. Lasi ason thot si bisas nangpu. Tangte nangli Longsodar Sinar, Elvin Ronghang, Bamon Timung, Harvis Ronghang, Mohen Bey, Thengtom Teron, Harlong Teron, Imsing Timung, Akash Ronghang, Joel Bey, Dhon Rongpi atum Singdon Ronghang aphan ex UPDS Welfare Society alongle jordet pusi ex UPDS atum DPCK along pherangke amei ingni ponsi chethan pon. Laso along prapjin pen Surjya Rongphar, Kangtang Terang lapen non MP kekhibom Horen Sing Bey alanglitum laso alongle kejor along cherapdun doma avema? Jongsi longle kejor along kacherap ave pulotangte, nelitum ex UPDS ke dress along vang pen isivet ase angtong chibiji aphansi choningri pon pedo. Lapen longle kejor lapen kenam abangphu bangphi aphan sitame nelitum ex UPDS ke dress aphan nangchemathara kejorvek atum ta tangka chevoi thuji aphansi choningri pon pedo. Nelitum UPDS ahut pensi nelitum halaso alongle railo, lasi ex UPDS Welfare Society pu laso alongle ichet ves sitame non abangke laso alongle nelitum arlo pen birta longlo, laso alongle abangke ajak UPDS leader atum jordet. Lasi lake chingvai sar pen kali, lasi lake nelitum athune ta kroidunde, lapen nelitum chedon thekthe. Athema labangso alongle kenam ke lake inut banghini komaine akhi kali, lake Karbi Anglong arat akhi. Lasi laso alongle abangke nelitum patta amat tame Karbi National Trust pusi nelitum amen kebi. Lasi lake UPDS det puchot ta kali, Karbi akhei mate Karbi Anglong arat aphan an sitame ladak Nilip Nihang pen kevang, sei nangchelang pen danglok, official akam kevang pen danglok, sitame ladak kesang kedo, laso ahubidha non ta dolo, lapen ansose kepiji aphansi nelitum a-planning abang dobom, lapen Diphu along kachingkim rat adim, gari motor pasang athai ave, lasi arnisi nelitum haladak gari motor labangso bojar kekuri, laso ke parking, laso adimsi nelitum kabanai pu. Lasi laso alongle abangke non inut banghini UPDS a-leader atum chejordet. Lake nelitum athune ta kroidunde. Lasi nelitum non chini pimelo lapen klangdaklo, rat pen sitame lake theklongdaklo. UPDS aphan meme henono kipu abang ta do, ba nelitum sita kechok kechok sita do do. Lasi nelitum aphan anong kejo lapen meme henono akam keklem ke pini arni an klangdaklo. Athe rat aphan, rat amen ense, rat avi chongsip, rat aphan aduk anghoi ke pini an klangdaklo. Lasi lahai a-leaders atum aphan ke mantune ta diya un-e. Lapen diya nang-e. Lasi alanglitum labangso atangka kecho-en, laso atangka prapjin pen chevoinon, lapen laso alongle abangke nelitum kai ateng. Oh, nelitum kai ateng laso alongle chelong nangpo. Lapen nelitum thek pulote mo arnisi nelitum kopine dak pinchongpo. Sitame lake komaine jongjungpo abangke lake nelitum mantune kroithekthe lapen kroi-e. Si nelitum puji abang lahelo, nelitum sorkar aphan pusita nelitum special package sita 350 crore atangka abang sita nelitum chepatilunde. Pen nelitum aphan ke hiki sita nangtangte sita nelitum pudun thai ave. Bang development si iklem pulo, iklem klem te lake rat theklonglo, lake neli pu thai avelo. Lasi jasemet nelitum pini kevang nangkok ke, athe pi alam bani pen kadok. Adim bang nan. Ex UPDS Welfare Society. Civil Hospital. Ex Civil Hospital.